ultra pink tents, soft pink camping chair, bright pink accessories, mystic pink decorations, to pink burger. Malarosas ng gadampeg kaining pretty pink yud na bagong Instagrammable spot na makukuha sa tahaw kan umahan sa Puro 4 Barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. Big apod ining The Pink Kubo. Swak sa kaakian, swak man magin sa mga young at heart. Perfect sa anuman na espesyal na okasyon. Araw kan debut, birthday o kung trip mo lang mamasyar. Araw ni Teacher Frida asin kan sa iyang pamilya na gusto lang mag-unwind. So far po, na-achieve naman yung expectations namin as a family na nag-visit dito. Pinaka-highlights ng place is about the food kasi yun yung reason why we are here for lunch. Yung servings nila, medyo madami. Hiling sa pasyaran ang Bulkan Mayon. Siring ko, sure akong day mo maninip papalagpason. December 8, 2023, kan buksan pa sana ini sa publiko. Ang kinaibahan po ma'am ng Pink Kubo sa ibang pasyalan is mostly lahat ng gamit namin dito is pink. And then, yung place din po, nasa gitna kasi kami ng palayan so silent yung place. Kaya kung gusto nila mapag-isa, pwede din. And yung view din po ng Mayon is kitang-kita po dito. Kaya maganda po. Day ka man magugutom sa pamamasyar, kulit na may mga pagpipilian man digding pagkakan. Sa lahat po ng gustong bumisita sa Pink Kubo and yung mga gusto pong maghanap ng place na parang silent and then cozy, dito na po kayo sa Pink Kubo. Barato man ang entrance fee digdi, 20 pesos para sa adults, asin 10 pesos para sa kaakian. O kaya magsulot nin pink para free ang entrance fee. Bukas sinda puon alas 8 nin aga, sundo alas 8 nin banggi, tuyong Lunes, sundo Huwebes. Asin alas 8 nin aga, sundo alas 10 nin banggi, tuyo naman na Biyernes, sundo Domingo. Kaya ano pa ang pigahalat nindo? Pasyar na sa The Pink Kubo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.